Kidavaki kemuni tale tiko na turaga kei na marama, cauravou, na gone yalewa, ka vaka tale kina vei kemuni ragone, dau vakamuri tu mai na porokaramu vakarautaki na Rakavi Me iCavai. Au vakabauta ena loma ni vica na katokatoni sa oti sa da marautaka, da taleitaka na veitalanoa eso ka ka ni vuli tiko vei keda, vakabibi vei keda na tabagone, ena kena vakamuri tiko mai na nodra italanoa na dauqito, ka rawa tale ga ni na idusidusi tiko vei keda ena vuku ni noda saga qito tiko ena gauna oqo. Au vakabula tiko yani kina na noda veikoro vakaviti, vaka tale kina na noda veiyanuyanu, vaka tale kina vei kemuni na sema tu mai ena koro ni cakacaka. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na dauqito ni sema tu mai vanua tani. Au nuitaki ni marautaka sara tiko vakalevu na itukutuku. Ka au vakila ni rawa ni o ni kila na veidredre eso e lako curumi, kei na ivakasala eda sotava mai, e mai vakavuna na vanua sa da mai tiko kina ena gauna oqo. Io, vei keda eda sa qai sema tu mai ena gauna oqo, na Rakavi Me iCavai. E toka kina e dua na taro, na Rakavi Me iCavai. Me ka ni cava vei au na rakavi? E levu vei keda ena lomatarotaro tiko ena vuku ni qito oqo na rakavi. E levu vei keda eda vuli vinaka. Io, e tiko na yalo ena kena qaravi na qito oqo na rakavi. Io, ena gauna oqo sa rawa ni da vakadinadinataka vua na vica na wekada sa ra mai talanoa oti ena vuku ni veika eso sa rawa ni da na rawata ena vuku ni qito oqo na rakavi. Au vakabauta vei keda e Viti sa rawa ni da na vakatoka na qito oqo na rakavi me dua na cakacaka me vaka ni levu sara na vuvale sa mai yaga kina. Io, da vakavinavinaka vakalevu ena macawa oqo, noda vulagi tiko dua mai vei ratou na matatimi ni Naitasiri, Seveci. Au na sega ni cavuta kece na yacana me rawa ni na qai gole mai me na qai mai vakamacalataki koya vavinaka, me na tukuni koya me rawa ni da na veikilai vinaka tiko. Oqo e dua na cauravou sa qito tale tiko mai Varanise. Au vakabauta a lesu tale tiko mai oqo, mai tiko tale tiko oqo vata kei na matatimi ni Naitasiri, mai matataka tale tiko na matatimi ni vanua ena vuku ga ni veiqaravi ka qaravi tiko kina na nona bula, nona lako yani me yacova tale na nona lesu mai oqo. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Io, meda sa kidavaka mada na wekada oqo, Seveci. Ni bula vinaka sir. Bula vinaka Koli, au vakavinavinaka ni rawa ni mai tiki ni nomudou program oqo, na Rakavi Me iCavai. Na yacaqu ga o Seveci Nakailagi, au cauravou ni Lutu, Wainimala, Naitasiri. Au vasu ni Nailuva, na yasana vakaturaga o Ra. Au vuli tu ga mai Nakoro, Muaira District School. Lewena toka na malokaji ni Naitasiri mai vua na under 9 me yacova na under 13. Mani dewa mai na i Suva, ia na koronivuli Nausori, na Sila Central High School. Au vakaitavi toka vua na rakavi, under 15 kei na under 16. Under 16 mani yacova sara na fainala ni Deans vata kei Ratu Navula i stadium. Matatimi ni Sila Central. Mate ni grade koronivuli Sila i Sila me yacova na vetaveta ni national. Au sa vakila ga mani dua na talent e tiko, dua na isolisoli ni Kalou, sa mani cakacakataka tiko tereni. Io. Io, mai na gauna ya, se sega soti ni matau me vaka ko na gauna oqo sa lako tiko na lave ka bibi, e. E so era dau kaya, vakacava ko na nomu tiko mai na koro, e bau veivuke na nomu, na, kila na cakacaka eda dau caka toka na koro, na teitei, na ka kece eda dau caka, e bau veivuke toka na nomu qito mai na gauna ni gonevuli? Io, kila ni veivuke sara vakalevu na teitei, na ni tu mai na koro, levu na teitei era yawa ga mai na koro. Ulunivanua, cabeti na veikau, na veivuke sara vakalevu na tereni, ni se bera ni se matata sara na gym, na yabaki ni gone lailai, gonevuli. Io. Na yaco e Sila Central ya, au kerea vei rau na qase me rau sa biuti vua dua na koronivuli qito me vakatorocaketaki kina na noqu qito. Mani lade sara ni Lelean na academy, na 2012. Mani lewena sara tiko na under 19 ni Lelean, se yabaki 17. Se veiqaravi tiko kina o Master Eroni Vereivalu. Mani dewa sara kina, au lai vuli kina i AG, au lai lewena sara na timi ni AG, e lai lusi kina vei QVS na semifinal ni Deans mai Prince Charles Park mai Nadi. E dina. Ni oti na, io, oti na Deans ya, kacivaki toka vua na under 18 ni Viti. E dina. Sa lelevu sara sa gauna qo sa Mesu Dolokoto. O Lewa ni Nawai. Levu sara sara na local, levu sara qaravi tavi sa tu mai valagi na qito. Ko lewe ni under 18 ni Viti ko tu i Australia. Io, vinaka vakalevu mai tau ena vuku ni nomuni talanoa ena kena kamikamica. Au rawa ni na kaya sa rauta ni o kemuni na gone mai Nacolo, e. Na wai kece ke qai me gunuva tu qo, sa mai duka. Io, na vanua e drodro mai kina, mai cake. Vata tale kina na kakana draudrau kemuni kania qo, na kena drokadroka vinaka, dau boro na kena roka mai cake. Io, ena nomuni italanoa, na kena roka vinaka, na kena rogo vinaka, na kena kamikamica. Dua na ka na levu era vakatataro tu qo, ena vakabibi ena nomuni veigoleyaki, me yacova na nomuni lesu tale mai qo, e levu era taro, vakabibi vei ira na gone yalewa. E dua beka sa vasaqara tiko na kena na turaga qori, e cauravou se turaga qori? Io, ke ra gone yalewa ga ni Vanua Levu se Lau, ra na lai vasaqani mai. Sa dina, au rauta meu raica tiko vei kemudou na wekaqu mai Naitasiri, ni sa veisau vakalailai mai na kemudou roka, nomudou butakoca tiko na roka, matanitu na Tovata, e? Totoka vakalevu na wekaqu, vinaka vakalevu na mai talanoa tu vei keda. Io, vakacava na nomuni rai me vaka na noa qito dou sa vakarau me dou na sotava qo vata kei na matatimi ni Nadi? Io, vakabauta ni sa vavarau tu na cauravou. Ena sotava tiko kei Nadi. Nadi tale ga na vavarau tu mai. Kila dua na qito vinaka ga. Vakayacori ni mataka. Ia, dina. Io, sa vinaka, dua tale mada noda cegu lekaleka ena Rakavi Me iCavai. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena Rakavi Me iCavai ena siga nikua, o mai Tau. Totoka na nomuni talanoa. Dua na ka na nodra sa taleitaka tiko na dau sarasara vei ira na vakamuri tiko mai na Rakavi Me iCavai ena siga nikua. Ia, ena vuku ga ni nomuni a sa lako lai vuli qito mai Niusiladi, rawa ni o ni tekivu tale mada i kea, ni oti ya me yacova tale na nomuni sa lai rawata na nomuni contract, ni talanoa mada. Io, e lako na scholarship i New Zealand, lako ruarua, na vuli vata kei na qito, qito na first 15 na sota ni competition ni high school mai New Zealand. Dina. Sa mani sereki ga na vuli, lesu tale mai Viti. Sa mai Viti, mai on tu ga na tereni. Mai lewena sara na under 20 ni Viti na tour i Portugal, na sosota ni Fiji Junior World Trophy. I Portugal. Io, vakacava mada na gauna o ni vuli qito tu mai kina mai Niusiladi, me vaka ni vakabibi, da tou subau tu ga mai na colo, e? Tou vodo sara na waqavuka, tou lai vuli, tou lai qito tu mai kea. Vakabibi ni da lako tu vakacauravou, e? Vakacava mada na nomu rai ena, kila na vuku ni yalewa, e? Kila na gunu, e? So na ka vaya. A cava na nomu experience mai na nomuni gole ya? Io, ni levu sara na ka au vulica, na itovo, vakabibi na vosa. Vosa vavalagi. Na lai vuli sara i kea. Mai na yes no kina, yes no kena veimataqali. Io. Io. Qai cava? Io, o na sereki ga na vuli, au lesu tale mai Viti. Tomani tale na under 20? Io. Oi. Ni qai mai taura vakacava na nomuni kontaraki, nomuni gole i Varanise? Io, na yabaki tiko ga ya, au mani sainitaka kina na contract, dua na agent sara mai Varanise, mani contact mai vei au. Ni dua na coach tiko ni Montpellier o Jake White, na coach i liu ni Springboks, a winitaka na World Cup na 2007. Io, mani sarava beka na noqu video na YouTube. Qai mani vinakata me sainitaki au na. Sa dina, o ni golea, ena nomuni, vakacava mada na nomuni raica na, kila ni matai ni gauna ni sa biu mai dua na vanua, mai Niusiladi, oti ya tu, o qai daru toso tale vaqo i Varanise. A cava na duidui, na, kila ni da lako tu mada ga ni vaqo, ni da lako tu ni vaqo, e? Io, Niusiladi na duidui levu, Niusiladi na vosa vavalagi, ko lako Varanise, sa lai vosa vaVaranise ga, ni vakabibitaka na nodra vosa, sega na lai vosa vavalagi. Mate mada ga ni ulunivanua, na nodra vosa. Qai, io, lai veivuke sara vakalevu na noqu lai tiko, noqu qito. Vinaka ni ra tiko mai, era na lala gone ni Viti ra tiko mai, sega ni ra matua, sa ra vakasala tiko, e. Io, e via vica na yabaki na nomuni kontaraki tu mai Varanise? Rua na yabaki Montpellier na academy, au sa qai mani dewa sara ena Federal One i Bergerac. Oti na Bergerac, au saini tale vei iratou na dua na club na Federal One, na Beaune. Ka dina. Yabaki sa oti. Na, ni gole mai qo, ni mai matataka tiko na matatimi ni na koro, e? Matatimi ni vanua, e? A cava na nomuni rai, na nomuni sa lakova tu na veivanua lelevu kei na qito lelevu, Ena nomuni lesu tale mai na vanua, a cava na nomu raica na qito lelevu ni gole kina, ka vaka tale kina na qito oqo, a cava na nomu raica, nomu veidutaitaka vata kei na qito lelevu sa lako mai? Io, ni na duidui ga e tiko ni mai sa na dua da saumi. Da saumi bana, da qito tiko, da saumi tiko, ni da lai mate tiko i rara, da saumi tiko. Ko qo, vaka qo, ni Viti qo, na Skipper Cup, vaka ni dua na itekitekivu tale ni dua na gaunisala balavu, dua tale itekitekivu ni dua na gaunisala balavu ni dua na dauqito rakavi. Io, na noqu mai lesu tale mai qo i Viti, vaka sara ga qai mai tekivu tale na noqu mai tiko. Io, vakacava mada na nomuni vavarau, se na yalomu mada ga, ena kena matataki na mataqali vata ga, a cava na nomu rai, na nomu matataka na vanua o Viti kei na vanua tani, nomu dara na siqeleti vulavula, kei na qito oqo, na nomu matataka na nomu daramaka na siqeleti ni nomu vanua. Naitasiri, na kena qaravi na ivalu ena loma ni rara. O, na kena duidui ga ni na ko qo duatani sara. Na ni dara na siqeleti Naitasiri vaka e duatani sara na yalo, na yalo, na kaukauwa. Duatani yalo e curu mai uku. E dina. Ni vaya na supporters mai na koro. E biubiu tu mai, mai vinakata na dua na ka me yaco. E dina. Ia, vakacava na nomuni tiko kei na nomuni rai ena vuku ni nomuni tiko qo, ni na oti na mate qo, ni na nanuma mo ni na lesu tale se? Au vakabauta ni na sasaga mada, sasaga mada va na tovolea mada na Skipper Cup qo. Na vakabauta ni levu tale tu na opportunity tu qo e Viti. Na, ni sa levu qo na kabakaba ni qito sa yaco qo, na tiko na Latui, tiko na Drua. Na veivakatovolea tu mada, sasaga mada ena i Viti na. Ia na gauna mada ga qo, kemuni, me vaka ni daru a veitalanoa mai liu na daru veikilai, na nomuni koro mai Naitasiri. Mai Lutu, Wainimala. Lutu, Wainimala. E dina. Voleka mai Nasau. Mai Colo, mai Colo. Mai Colo. Ke bale na koi Colo sara ga qo. Vakadua. E dina. Io, na nomuni toka qo, me vaka ni tou gone ni Colo, tou gole lai vuli qito mai Niusiladi, tou lai qito mai Varanise, tou vosa vavalagi, tou vosa vavaranise. Io, ni tou lesu tale mai vua na tou dela ni yavu na Colo. Kemuni, ni se kila tiko ga na teitei? Io, vakadua, se kilai tiko na teitei, na tei yaqona. Io, vakacava na nomuni tu qo ni teitei tiko? Vakadua, na COVID, na break se qai oti ga qo lai teitei vinaka sara ga. Veivuke sara tu ga vei na mai na koro. Io, ena vuku ga ni golegole vakaqito kei na nomuni talanoa na kena totoka, e. Qai vaka tale ga yani o kemuni na gone mai na Colo, na wai kece keimami qai tara mai ra qo, o koya na wai kece qo ra sucu mai na Colo, e. Io, vaka tale ga kina na kakana kece keimami qai mai kania qo ena koro turaga Suva, kakana kece qo, na kena drokadroka e boro mai na Colo. Io, e levu tale ga era sarasara tu mai na gauna qo, era vakatataro tu mai ena vuku ni nomuni qito kei na kemuni rairai era taroga tu mai, vakabibi vei ira na gone yalewa. O kemuni ni se galala tiko? Sa osooso. Sa osooso tiko. Sa vinaka, tomani tale tiko na noda veitalanoa ena Rakavi Me iCavai. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni qito mai qaravi ena siga nikua. Ia, ni bera ni da na qai tarogi koya tiko na kia o Seveci, me ni bera ya, ena rairai vinaka me da na sarava mada na nodra mau na lewe ni vanua ena vuku ni nodra marautaka tiko na qito mai qaravi ena siga nikua. Yadra vala ni lutu na caucau na domo ni cici ena siau, na domo ni lali kei na marau ni mai tukuni saka vei au. Timi ni vanua sa na vakarau me valu, me ravu, me ravuravu e. Sa vinaka, ena vuku ni qito mai qaravi nikua mai Tau. Dua na ka na maue kei na nodra malaude na lewe ni sarasara, vakabibi vei ira na dau ni veitokoni ni matatimi ni Naitasiri, ena vuku ni nodra mai saravi iko tale ena kena mai matataki na matatimi ni nomuni vanua o Naitasiri. Io, sa vinaka, ena vuku ga ni nomuni talanoa me vaka ni a qito tu mai vanua tani, na veivanua eso ni gole kina kei na nomuni qito ena siga nikua. Na taro ga au via taroga vei kemuni, mai na nomuni gole mai ena noda vanua oqo ni bera ni lesu tale, qo sa ikavica ni nomuni mai matataka tale tiko na matatimi ni vanua? Qo se vinaka, qo karua na noqu qito. Na macawa sa oti vata kei Lautoka, kena karua qo vata kei Nadi. Sa dina. Ia ena vuku ni qito mai qaravi ena siga nikua, dina mai nomudou na qaqa, a cava na nomu rai ena nomu qito mai yasana ya kei na nomu mai matataka tale tiko na matatimi ni Naitasiri kei na qito qaravi ena siga nikua? Io, vakabauta ni timi ni mai yasana dua e veivakatautauvata e Viti, oqo veikaukauwa sara. Sota tiko na kai Viti, na kai Viti e dua tani na vakarau ni qito. Sa dina. Io, ena vuku ni nomudou qito ena siga nikua, dina ni mai nomudou na qaqa, na malumalumu cava o raica ka o kila ni na rawa ni dua na vakavinakataka me rawa ni na tosoya cake tale kina na ivakarau ni nomudou qito ena qito ka tarava? Na so ga na malumalumu au raica toka na neitou attack. Au vakabauta ni na tiko kece vei ratou na coach, ena qai lewe ni laurai na macawa mai qo. Io, vakacava na nomuni raica na nomuni qito? O ni kila ni o ni qito vinaka nikua, se so na ka o ni guilecava mo ni biuta, se so na technique lalai e tiko vei kemuni qori? Sega soti sara ni taucoko. Io, au sa vakavinavinaka ga ni sa qaravi rawa na itavi. Sa dina, vinaka. Ena vuku ni qito ena siga nikua, dua na ka na levu ni dau ni veitokoni vei ira mada ga na gone ni Tasiri, vata tale kina vei ira sega ni gone ni Tasiri, era dau vakamuri tu mai na nomuni qito mai na gauna ni se vuli kina, qito mai na gauna ni vuli, vata tale kina na nomuni lako vanua tani, era dau vakamuri iko ena monalivaliva. Ka vata tale kina na nodra mai saravi iko ena siga nikua, dua mada na nomuni vosa vakavinavinaka vei ira na dau ni veitokoni. Vinaka, au via vakavinavinakataka na yasana vakaturaga o Naitasiri na kena tokoni tu na timi ni yasana, na so ra biubiu sara mai na koro, mataka lailai me ra mai sarava na qito, mai na koro, ka kina vei iratou mai vale, rau na marama na tinaqu. Vakavinavinakataka ni se toso ga na support, dina ni sa mai vakacegu na yabaki sa oti o turaga na tamaqu. Vakavinavinakataka ni se tomana tiko ga o, io. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, ena vuku ni nomuni qito ena siga nikua, me vaka au sa vakaraitaka tiko, e tiko e levu era sa dau raici iko, era dau vakamuri iko tiko na nomu qito. Ena, ni bera ni mai cava na nodaru veitalanoa ena siga nikua, na nomuni vakasala ga vei ira na gone ka ra qai qito tiko na gauna oqo, era qai tara ga vaqo na polo, sa ra kaya, o yau o Seveci, o yau o Seveci. Cava na nomuni vakasala vei ira? Vinaka, e tolu ga noqu ivakasala, tolu ga na topic au kauta tiko mai. Matai ga ni ka na vakaliuca na Kalou. Qarava sara vakavinaka na Kalou, na yalodina. Ni koya ga e rawa ni dolava na katuba, koya ga e rawa ni sogo tale na katuba ni opportunity, sa na dua se vei ga na vanua iko gadre kina. Kena ikarua ga, vakarorogo vei rau na tamamu kei na tinamu, ni o rau gone ivurevure ni vinaka. Kena ikatolu ga, cakacakataka na nomu vakabauta, tereni sara ena yalodina. Kua ni vosota na dredre. So kila e vakabauta keda na gone ni iTaukei, lelevu era tu vakararavi tu. Lako mai na koro me tu vakararavi tu i tauni. Vosota tiko na dredre. Vosota tiko na so beka sega na vodovodo. Noqu tatau ga vei ira me ra vosota tiko. Ni dua ga na gauna era na kacabote mai. Sa vinaka, io, ni kevaka na nomuni qito qaravi tiko qo, ka vaka tale kina na vica na qito sa tu mai liu na qito tu kina, vakacava kevaka sa solia tale vei iko e dua na gauna na matatimi ni Viti, se o ratou na dauniveiliutaki ena FRU, mo matataka na matatimi ni Viti, o tu vakarau mo na matataka na timi ni Viti? Io, sa tu vakarau meu na tikica tiko ni noqu sasaga, sa tereni tiko vakaukauwa. Meu rawa ni, kina lelevu na cauravou era na veidara kece na sigileti vulavula. Au vakabauta koya ga ena sasaga tiko, ena, io. Sa vinaka, sa i koya na ivakasala vata tale kina na italanoa totoka da mai rogoca tiko ena siga nikua. Sa i koya tale ga ya na itakitaki ni Rakavi mai Cavai da mai rogoca tiko ena siga nikua. Nuitaka ni na rawa ni na vakaukauwataki keda vata tale kina, vakabibi vei keda na dauqito. Ka rawa tale ga ni na vakasalataki keda tiko, ka idusidusi vinaka tiko vei keda na ivakasala sa mai biuta turaga tau ena siga nikua. Sa i koya oqori na veitalanoa ena Rakavi mai Cavai, me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.